¿Qué tal, mis amigos? Ya tenía tiempo que no me reportaba con ustedes. Aquí les tengo esto que acabo de crear de los caminantes para que no batallen a una sola nota. Le hice para que puedan acompañar en su mano izquierda en el 01WFD y van a hacer aquí una sola tecla y acá más a su derecha pueden poner el órgano y así evitan tanto teclado. Para los amantes de los caminantes, de la música de los caminantes, y después se van acá cuando llegan al intermedio. Sin batallar tanto en un solo teclado, amigos. Ahí se los dejo, amigos. Lo tengo en el 01W FD en la combinación B10. Saludos, mis amigos. Sigan echando ganas.